Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Peue haba bansa Aceh lôn, ban bandum, peue haba ureuëng droeneuh? Sehat geubi lé Allah. Seumoga beusehat-sehat sabe, beuseulamat iman, beumudah raseuki, beupanyang umu geubi lé Allah keu bansa Aceh lôn ban bandum. Amin ya rabbal alamin. Jadi, lam video nyoe Abusyik ingin keuneuk bahas peukara bacut. Nyan, nyang bacut sagai, hana le. Nyan, Abusyik ingin menanyakan pada kombatan GAM maupun panglima GAM maupun wali negara nyang mengaku droe wali negara Aceh jinoe. Jadi, lôn keuneuk teumanyong pakon tanggai 22 baroesa Januari thon 2020, ubena kombatan GAM, ubena mantan GAM, ubena anggota wilayah maupun pangsagoe ka meusaho droe keudeh bak makam Teungku Abdullah Syafi'i. Jadi, peue tujuan awaknyan dijak bak makam Teungku Abdullah Syafi'i? Seudangkan awai Teungku Abdullah Syafi'i ureuëng dipoh lé awaknyan. Jadi, peubuet dijak kunjong bak kubu Teungku Abdullah Syafi'i? Peue tujuan awaknyan? Nyang ka lheueh dijak kunjong bak kubu Teungku Abdullah Syafi'i, peue tujuan awaknyan? Ci tulông bi solusi siat. Sehingga diteubiet media beurita dipeugah lé awak KPA, Teungku Abdullah Syafi'i salah sidroe mantan GAM. Jadi lôn jaweueb bacut keu awak KPA haram jadah peungkhianat bansa nyang ka meunyeurah bak peunjajah Jawa beurhala. Jadi nyang peureulée lôn teumanyong, Teungku Abdullah Syafi'i kon mantan GAM gobnyan. Teungku Abdullah Syafi'i gohlom peureunah geumeunyeurah dan gohlom peureunah geuteupeue na damé MoU Helsinki. Teujadi peumbunohan ateueh Teungku Abdullah Syafi'i na kheueh ka yue poh lé awak kah hai binatang haram jadah Malik Mahmud, kafé mi jakrong. Kah nyang yue poh hai Malik Mahmud haram jadah? Kah nyang memerintahkan Panglima Wilayah Pidie untuk mengucilkan Teungkulah Syafi'i dan tidak dibolehkan mengawal beliau setelah dituduh memberi komentar salah kepada Bondan Gunawan, sehingga beliau ditembak pasukan Indonesia tanpa pengawal pasukan GAM. Pengawal, rekan setia dan istri Teungku Abdullah Syafi'i. Padum-padum droe sagai. Karena kabeh ka tarek pasukan lé kah hai Malik Mahmud untuk ka yue poh Teungku Abdullah Syafi'i lé kah hai binatang paléh ngon si Zakaria Zaman. Nyan kah hai Malik Mahmud ngon si Zakaria Zaman, utak-utak Yahudi, utak kafé na iduek bak awak kah. Awak kah awak jieb darah bansa Aceh. Awak poh Teungku Abdullah Syafi'i, awak kah hai binatang paléh. Awak poh Teungku Abdullah Syafi'i. Nyan ka ingat su lôn. Dan na lom 11 droe tokoh-tokoh Aceh nyang ka lheueh kapoh lé awak kah hai binatang paléh. Jadi nyang peureulée lôn teumanyong, pakon kajak ba-ba nan Teungku Abdullah Syafi'i kajak peugah mantan GAM? Teungku Abdullah Syafi'i kon mantan GAM. Teungku Abdullah Syafi'i gohlom peureunah geumeunyeurah. Teungku Abdullah Syafi'i gohlom peureunah geumeudamé ngon musoh. Jadi pakon peungkhianat-peungkhianat nyang na dalam KPA maupun PA dijak ba-ba nan Teungku Abdullah Syafi'i? Óh lheueh kapoh hai binatang haram jadah, kajak kunjong bak kubu. Kajak kunjong bak makam Teungku Abdullah Syafi'i lheueh kapoh. Óh lheueh nyan kajak peugah Teungku Abdullah Syafi'i sidroe mantan. Hai, mantan GAM awak kah. Awak kah nyang ka lheueh kacok damé bak peunjajah Jawa beurhala nyang keu awak kah mantan GAM. Hah? Nyang dikheun mantan GAM awak kah, nyang ka lheueh kacok damé, nyang ka lheueh ka meunyeurah bak Jawa beurhala nyan keu awak kah. Jadi bék kajak seubut-seubut nan Teungku Abdullah Syafi'i mantan GAM. Kon mantan gobnyan. Teungku Abdullah Syafi'i salah sidroe pahlawan. Pahlawan AM 1976. Jadi nyang khianat Teungku Abdullah Syafi'i buet awak kah. Pakon jinoe tanggai 22 barosa thon 2020 ka kajak kunjong bak kubu Teungku Abdullah Syafi'i. Ha, óh lheueh nyan ka peugah lom Teungku Abdullah Syafi'i salah sidroe mantan. Teungku Abdullah Syafi'i kon mantan. Jadi bék ka tipée bansa Aceh lé awak kah, hai binatang PA haram jadah laknatillah keuloh. Bék kajak ba-ba nan Teungku Abdullah Syafi'i. Teungku Abdullah Syafi'i gohlom pernah geumeunyeurah, hana pernah geucok damé bak peunjajah Jawa nyan. Nyang cok damé awak kah, hai binatang, nyang meunyeurah pih awak kah. Awak kah nyang mantan GAM. Awak kah nyang panglima meungaku droe. Awak kah nyang meungaku droe keuh wali neugara. Awak kah nyang khianat peujuangan Hasan Muhammad di Tiro, hai binatang paléh. Jadi, bék seumbarangan kajak peugah keu panglima, panglima GAM Teungku Lah Syafi'i salah sidroe mantan. Gobnyan kon mantan. Gobnyan panglima nyang ka utuskan keu yue poh lé awak kah, hai binatang. Hah? Jadi bék kajak seubut-seubut nan, bék kajak ba-ba nan Teungku Abdullah Syafi'i. Óh lheueh ka koh, lheueh ka meudamé, ka koh seunjata, lheueh ka poh bansa keuh, hai binatang, kajak kunjong bak kuburan. Peue tujuan awak kah nyan ban-bandum? Peue tujuan? Hah? Peue tujuan keuh binatang haram jadah paléh keuloh? Asée-asée beurhala keuh awak kah banmandum nyang na dalam PA. Peureuté anték-anték bijéh pang tibang. Awak kah bandum nyang na dalam KPA maupun PNA, peureuté anték bijéh-bijéh pang tibang, peureuté sarong jaroe gaki peunjajah Jawa awak kah bandum. Peureuté khianat peujuangan Aceh Merdeka awak kah. Jadi hana seuwajar jih kajak ba-ba nan Teungku Abdullah Syafi'i sibagoe mantan. Gobnyan kon mantan. Gobnyan salah sidroe pahlawan Aceh dan panglima Aceh. Nyang khianat peujuangan Aceh 1976 buet awak kah, hai binatang. Awak kah nyang meucok damé, awak kah nyang meunyeurah, awak kah nyang khianat peujuangan Aceh dan awak kah nyang peuhanco generasi Aceh jinoe, hai binatang paléh, hai haram jadah PA keuloh. Nyoe Abusyik peugah haba, le lom mantong nyang akan lôn keuneuk bahas, jai mantong peumasalahan. Tokoh-tokoh Aceh nyang dipoh lé si Malik Mahmud ngon si Zakaria Zaman mantong teucatat, mantong na. Mantong na data-data peumbunohan nyang ka lheueh kapoh, hai binatang. Nyang ka lheueh kapoh bansa Aceh, preh dua uroe teuk lôn peuteubiet lom video. Nyoe lôn bahaskan keu teuntang peukara Teungku Lah Syafi'i. Jadi bék sagai-sagai kajak peubloe nan Teungku Lah Syafi'i salah sidroe mantan, gobnyan kon mantan, gobnyan gohlom peunah geukhianat bansa. Gohlom peunah geumeunyeurah Teungku Lah Syafi'i. Nyoe keunyoe nyang peureulée lôn peusampoe keupada syedara lôn banmandum supaya ureuëng droeneuh meuho. Jadi hana seuwajar jih ka PA, PA laknatillah haram jadah bijéh pang tibang, sarong jaroe gaki peunjajah.